Pamiarsa, kantos tanggal 3 Desember, pawewehan kasus COVID-19 Bali nyihnayang panincapan, yening saihang ring rahina sadurungnyane sane mungguh ring 51 diri. Kasus inucap maweweh 56 diri. Lianan punika, wilangan pasien seda kauningin kantun ring sor wilangan kasus ring arahina sadurungnyane. Pawewehan pasien kenak nglangkungin wilangan kasus harian, inggih punika dasan diri. Kauningin wenten 56 diri sane keni panglalah COVID-19. Dadosnyane katah wilangan kasus COVID-19 Bali langkungan 170 diri. Pinih akeh rauh saking Denpasar antuk 16 diri. Selanturnyane wenten Badung antuk 15 diri, Karangasem enam diri, Tabanan miwah Gianyar suang-suang limang diri. Bangli tigang diri, Jembrana, Buleleng saha Klungkung suang-suang kalih diri. Wilangan pasien seda maweweh adiri saking Denpasar. Dadosnyane katah wilangan pasien seda langkungan 4000 diri. Asapunika taler kawentenan pasien kenak maweweh 93 diri. Pinih akeh rauh saking Badung antuk 31 diri, Denpasar 22 diri, Gianyar 15 diri, Karangasem sia diri, Buleleng enam diri, Bangli limang diri, Jembrana tigang diri, Tabanan miwah Klungkung suang-suang wantah adiri. Wilangan kasus aktif kantos 863 diri. Dia Dewi, Bali Post, nguningayang.